ya pelo iri yifanana ya noye neku unambili ya pia nanduwe iri yifanana ya noye sese niku toni zanjiro se utaya mina yewelo sese niku toni zanjiro se utaya mina yewelo kambe tombiona ya Menchuweni kuna Ntlangu ya tirhisana. Menchuweni vanga. Manchuwangi ngachuwe vangana hetile bya va maqala. A tlanga simali sukse na nampundzu minomo ya mhike se dzaha se minkarhini ndzi. Na nte tirhisati. Hala yelo a dyondzisa mbangi. Mapofu mambiri makoka no. Imapofu mambiri makoka no. Kombela vadyondzi lava nga ntlhanu na ta haleni va teka mbuyelo wa vona. Xa vitana wa xikulukulu. Tekiwa tirhisati. Eka ingaku imbuyelo wa kona se wu lunghekile. Majaha mi neta ekarhi na dyambu se ri ya upela dyambu ri ta ze ri pela na ha tshami kwala. Vamxixi wa nhova yi mankwalanga. Vale we nga mi kombisa tsangi swona. Vamxixi wa loyi. Vavula van'wana mi se helela musi. I vadyondzi sweswi. Suka mi rhanga no matkala. He vantswe i vadyondzi va milanga va xikumezi va fana na n'wina n'wana. Folani layeni majaha. Mi ta wu kuma mbuyelo wa n'wina. Teka Makhuvele. Yes, Billy. Leswi kambe. Wa wena hi lowu. Vavanuna wena. Mani kaya mani vele kusuhana. Na un'wini lowu mbele nguveni. Vutomi bya tike mfana loyi a hluvuke i khale khe ni vatla mkombe n'wana. Ngoveni. Mambuyelo lowu wu fa wu vuya hi le kaya. Va wu sayinini na tswari ku kombisa ku va wu vonile. A na vhele xitsonga xa vuya siku. Munhu u tshova leswi a byalaka swona. Swi mi ta tsengela xitshembikolo ngoveni. Fambani mbuyelo wu fa wu vuya tsariwe le kaya. Feeling and then byale karata dlaka timhaka ta xikolo enda xi na ku feyila hi. Yana plan na yin'we. Ni ta fika la ni battery nga si nya. Mlandza se wu yini xikolweni. N'wananga vo dyondzi njhani? A ni ri na vun'wana xikolweni ku khala mtlani laha A va hembi n'wananga. mi nga swi kota ku sayina mitsipini.